Kaziranga National Park adung kedu kohora malom Karbi atop longle ki jorap hai kiba Nong Inkora Trok Dorbaguri MAC constituency ke parlu kohora anparta Kaziranga National Park along kachikoidun not lapen Kaziranga National Park ke tourist place pupen ajok longle ador dupik pu ajoini kohora malom Karbi atom methang jongjong ale phan pura banga khai phan longle ki jor lapen 99 ani kan pen list ki pi aphai dupik tang lapen joy ben tribal kalidet akhai atom lapen Karbi pen akaprek a tribal pusitami alang nitum joy ben Golaghat district anathu pen longli apata kachisalam et pen ajok Karbi anglong anparda kohora malom along li phelang Golaghat district ke parlu edji angring thetan khangjang laan chota kali si adui ahoi malom inte ke thedung Tepo hotel loksi kikin lasi lahai ka henua sai nonamat hamphanga songatom lapen KEC authority atom chikhang lungdi pute longli philang kanahok edji aphat derdilo news report Karbi live